Сывлӑх сунатӑп! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика» информаци кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр талӑкра пурне те ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Муркашра ҫут ҫанталӑк кӳнӗсене сирме халӑх та пулӑшать. Синоптиксем каллех ҫанталӑк нормӑран виҫесӗр иртнине пӗлтереҫҫӗ. Республикӑра 15-18 градус таран сивӗтӗ. Моабит тетрачӗсене халӗ чӑвашла вулама пулать. Чӑваш Ене хӗл уйӑх маларах ҫитрӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта пӗр талӑкра 16 сантиметр юр ҫунӑ. Лару-тӑру тӗп хулара ҫеҫ ҫакнашкал. Кӑнтӑр енчи районсенче 100 ҫие хупланман-ха. Юр ҫӑвасса ятарлӑ службӑсене маларах пӗлтерме ӗлкӗрнӗ. Ҫул-йӗр тасатакансем иртнӗ эрнеренпе талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне ӗнер кӑнтӑрла сапма пуҫланӑ. Ҫӗрле вара ҫул ҫине 40 утӑ техника тухнӑ. Ир енне транспорт ҫӳрекен вырӑна тасатма тӑрӑшнӑ. Кӑнтӑрла вара чарӑнусене, картишсене. Пурӗ ҫак ӗҫе ҫӗре яхӑн техника тата 1200 ҫынна явӑҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех пысӑк ҫулсене те пӑрланса ларасран ятарлӑ хутӑшсем сапаҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес пилӗк кун республикӑра виҫесӗр сивӗ ҫанталӑк пулать. Ҫак вӑхӑтра вӑтамран 3 градус ӑшӑ пулмалла. Эрне тӑршшӗпе вара ҫӗрлесерен 18 градус таран шӑнтма пултарать. Кӑнтӑрла 7-12 градус сивӗ тӑрӗ, юр ҫӑкалать. Пӗр талӑк хушшинче халӑха электричествӑпа тивӗҫтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ паян Муркаш районӗнче пулнӑ май ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ытти районсемпе танлаштарсан Муркашсем ытларах шар курнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче татса паман ыйтусем татах та сиксе тухрӗҫ. Ял халӑхӗ лӑпкӑ ҫывӑрнӑ вӑхӑтра энергетика бригади ҫӗрӗпех ӗҫлет. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула Муркаш районӗ те пысӑк шар курнӑ. Халӗ кунта ҫирӗме яхӑн бригада вӑй хурать. Ҫӗнӗ электричество юписене лартас ӗҫ кунта кал-кал пырать. Муркашсене ҫут ҫанталӑк уйрӑмах пысӑк сиен кӳнӗ. Канмалли кунсенче ҫӗр яхӑн ял ҫутӑсӑр ларнӑ. Электричество пӑралукӗсем пӑрлӑ ҫумӑр тата йӗпе юр ҫунӑран татӑла-татӑла аннӑ. Хаяр ҫанталӑк юпасене те йӑвантарса янӑ. Ҫак урамра электричество юписем ӳкнӗ, анчах пӑралуксем татӑлман. Ялта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, вӗсене пӗлтӗр ҫеҫ улӑштарнӑ-мӗн. Ял халӑхӗ те кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран йывӑрлӑхсенчен тухма тӑрӑшать. Килте халь шыв пур-и? Шыв пур. Ҫутӑ ҫук-и? Ҫутӑ ҫук, да, ҫутӑ. Ну, халь временный схемӑпала чуть-чуть пулчӗ те, каллех ҫук-и, вон йывӑҫсем. Халь мӗн, керосин лампи ҫутса пурӑнатӑр, мӗн ҫутса пурӑнатӑр? Камӑн электрогенератор, кам фонарик ҫути, кам ҫурта ҫути пенде, ватӑсен ытларах ҫурта ҫути. Кам вӑй-питти ҫитнӗ генераторсемпе, электрогенераторсемпе ҫавнашкал. Вӑй ҫитнӗ таран шаккаса тухрӑмӑр, конечно, ӑҫта туратсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ, мӗнсем. Ҫынсене подключили тоже, да? Потому что ватӑсем пирӗн мӗн туймаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире. Ҫӑлсенче шывисем ӗҫмелли шывсем-и или пахалӑхӗнче? Камӑн мӗнле, если пӗлекенсем пулсассӑн, ну фильтр лартнӑ ҫынсем ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, а ватӑсем ҫавӑн пекех мӗнле пулнӑ. А фильтр лартнӑ ҫынсем тоже пур, да? Пур, да. Сен кунта мӗн, башняран? Артезианский скважинаран, да? Хамӑр акӑ чавса панӑ пире ҫакӑнта тоже сельсовет шыв пулман вӑхӑтра пулчӗ. Муркаш район администрацийӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев оперативлӑ штаб ларӑвне ертсе пычӗ. Район пуҫлӑхӗсем ир енне халӑха электричество ҫутипе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе кӗске вӑхӑт хушшинче пӗтерме хушрӗ. Анчах район ертӳҫисем ялсенче миҫе ҫын ҫутӑсӑр ларнине татӑклӑ калаймарӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула юпасен ӳкнӗ тата пралуксен татӑлнӑ объектсен шутне те пӗлмеҫҫӗ. Цифрӑсемпе выляса тӑватӑ район тӗрӗс мар отчет панӑ. Ларӑва хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑру кашни сехетре улшӑнать. Урамсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн пысӑк вольтлӑ пӑралуксем татӑлса кайнӑ тӗслӗх пӗрре мар пулнӑ. Тӗслӗхрен, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 37 ялта ҫутӑсӑр лараҫҫӗ. Йӗпе юр ҫунӑран каллех йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Специалистсем ҫӗр яхӑн хушма рейс тума тивнӗ. Республика пӗр йывӑрлӑхран тухса ӗлкӗреймен ҫанталӑк вара ӑна тата хушса пачӗ тейӗн. Ирпе ирех водительсене юртан тасатман трассӑсем пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ӗҫе каякансен, ача садне тата шкула ҫӳрекенсен паян чарӑнӑва ҫитес тесен юр ашма тивнӗ. Михаил Игнатьев район пуҫлӑхӗсене ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Шупашкарти общество транспорчӗ мӗнле ҫӳренине халӗ кӗсье телефонӗ урлӑ пӗлме пулать. Ҫакна валли смартфон ҫине ӑслӑ чарӑну хушӑм вырнаҫтармалла. Телефон ҫине ку е вӑл чарӑнӑва автобус е троллейбус миҫе минутран ҫитни пирки информаци килсе тӑрӗ. Хыпар кашни 20-40 секундран ҫӗнелет. Тытӑм ҫул ҫинче пӑкӑсем пулнине те шута илет. Анчах вӑл туллин ӗҫлесе кайтӑр тесен мӗн пур транспорта ГЛОНАСС GPS терминал вырнаҫтармалла. Хушӑма БАСЧЕП сайтран тата Play Market урлӑ ҫырса илме май пур. Шупашкарсӑр пуҫне ҫак тытӑм Раҫҫейри 28 хулара ӗҫлет. Республикӑн тӗп хулинче информацие ҫавӑн пекех чарӑнури электронлӑ табло ҫинче те пӗлме пулать. Хулара пурӑнакансем вӗсемпе чылай вӑхӑт усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкар хула администрацийӗ 31-мӗш, 55-мӗш тата 62-мӗш маршруткӑсене хупни пирки пӗлтерет. Ҫакна пассажирсен йышӗ сахаллипе сӑлтавланӑ. 31-мӗш маршрутлӑ автобус Маштехникум чарӑнуран Мускав проспектне ҫӳренӗ. 55-мӗш Альгеш поселокӗпе Заовражный урамне ҫыхӑнтарнӑ. 62-мӗшпе Тукташ урамӗнчен Чернышевский урамӗнчи 51-мӗш шкула ҫитме май пулнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче те паян транспорт ҫул ҫӳревӗ пирки калаҫрӗҫ. Унта ҫак тытӑмшӑн яваплӑ министерство ӗҫ-хӗлне пӑхса тухрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан подрядчиксене бюджет укҫине саплаштарма хистемелли пирки те каларӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов юлашки виҫӗ ҫулти ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Паха ҫул чи малтанах халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тата унта пырса кӗмелли ҫулсене юсассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Паянхи куна 639 картиш таврашӗнчи ҫулсене сапланӑ. Юсав ӗҫӗсене туса ирттерме 314 миллион пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тӑвас енӗпе те пысӑк ӗҫ тунӑ. Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан подрядчиксене мӗнле явап тыттарнипе кӑсӑкланчӗ. 8000 тенкӗлӗх штраф пани тивӗҫтермерӗ ӑна. Владимир Филиппов ҫулсене тепӗр хутчен юсама хистенине каларӗ. Калӑпӑр, картишсене юсамалли 105 миллион тенкӗрен 35-шне ҫеҫ подряд организацийӗсем патне ҫитернӗ. Ыттисен малтан кӑлтӑксене пӗтермелле. Министрсен кабинечӗ 2014 ҫулти виҫҫӗмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене те палӑртрӗ. Вӑл 6993 тенкӗпе танлашать, 2% чакнӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, ку куллен кирлӗ тавар хакӗсем йӳнелнипе ҫыхӑннӑ. Совет Союзӗн геройне, халӑх артистне тата вӗрентӳ министрне ҫитӗнтернӗ Урпаш шкулӗ 125 ҫул тултарчӗ. Уява вӑл тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ ҫынсене пухрӗ. Сумлӑ юбилей пулнӑ май шкул хастарӗсем пысӑк уяв ирттермесӗр пултараймарӗҫ. Ҫавӑнпа та палӑртнӑ кун Урпаш шкулне унтан вӗренсе тухнӑскерсем тата хисеплӗ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Вӑл кунта пулнӑ май паянхи вӗрентӳ процесӗпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫак шкул 1889 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче хресчен ҫуртӗнче хута кайнӑ. 125 ҫул каялла 32 ача парта хушшине ларнӑ. Унтанпа Урпаш шкулӗнчен пин-пин ҫамрӑк ӑс-тӑн пухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Вӗренсе тухакансенчен нумайӑшӗ юратнӑ ялӗнчех тымар ярса Тӑван ҫӗршывшӑн ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кунта хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Евгений Пайгусов, Чӑваш халӑх артисчӗ Валериан Пайгусов, Борис Иванов фотоӳнерҫӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӳ, наука тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тата вӗрентӳ министрӗ пулнӑ Рюрик Морозов тата ыттисем те. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илнӗскерсем тӑван шкулӗ пирки манмаҫҫӗ, час-часах тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнса ачасене хавхалантараҫҫӗ. 25 ҫул каялла эпӗ ҫакӑнта шкул ачи пулнӑ. 100 ҫулхи юбилей уявне ирттернӗ ун чухне. Халӗ эп пӑхатӑп та шкул ачисем ҫине. Эпир те вӗт ҫавӑн пек 25 ҫул каялла уява хатӗрленнӗ, юрӑсем, ташӑсем юрланӑ, концерт лартнӑ. Питӗ савӑнӑҫлӑ. Ветерансем те кунта сумлӑ вырӑнта. Аслисем кӗҫӗннисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ӗлӗк пулса иртнӗ пулӑмсем пирки каласа парса вӗсен тавракурӑмне пуянлатаҫҫӗ. Чӗрӗ тӗслӗхе курса ачасем пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗсене тарӑнрах ӑнланма, хӑйсен пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме пултараҫҫӗ. Аслисем акӑ вӗсене кура хӑйсен ачалӑхне аса илеҫҫӗ. Здесь сказали синие ночи, мы пионеры, дети рабочих, близится эра светлых годов, клич пионера всегда будь готов. Паянхи шкул ачисем те уява тӗплӗн хатӗрленӗ. Кунта тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ ачасем вӗреннине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе палӑртрӗ. Паянхи уяв пирки малашне ҫак картина та аса илтерӗ. Ку йӑлашӑн тунӑ пулӑм ҫеҫ мар, коллектив юлашки ҫулсенче район, республика шайӗнче ҫине-ҫинех пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ 2005-мӗш ҫулта уҫнӑ ҫӗнӗ ҫуртра вӗренеҫҫӗ ачасем. Илемлӗ ӗнтӗ унта, таса, вот пӗтӗмпех ҫӗнӗлле, компьютерсем, сӗтел-пукансем ҫӗнӗлле пӗтӗмпех. Эпир вӗреннӗ чухне, паллах, вӗсем пулман. Эпӗ 76-мӗш, 78-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ. Ҫав ҫурт вӑл икӗ хутлӑччӗ. Эпӗ янӑмран пынӑ та пирӗн янӑмра икӗ хутлӑ ҫурт пулман. Мана ҫак икӗ хутлӑ ҫурт вӑл питӗ чаплӑ ҫурт пек туйӑнатчӗ. Физкультура урокӗсенче ӗнтӗ перерывра, тӑхтав вӑхӑтӗнче уроксем хушшинче тӑхтав вӑхӑтӗнче пире унта хыттӑн утма, чупма ирӗк памастчӗҫ. Асӑрханӑр, йӑтӑнса анма пултарать шкул тесе. Но вӑл чӑтрӗ. Ҫак шкулта ирттернӗ самантсене уява пухӑннисем ырӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ҫакӑнта пурнӑҫ пуҫламӑшӗ пулнӑ-ҫке. Пӗлӳ илнисӗр пуҫне кунта ырӑпа усала уйӑрма вӗреннӗ. Кунта ҫынсемпе хутшӑнма хӑнӑхнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Владимир Корсаков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче чӑвашӗ, вырӑсӗ, тутарӗ тата ытти халӑх ҫынни ҫумма-ҫумӑн тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. Мусса Джалилӗн вӑл вӑхӑтра ҫырнӑ Моабит тетрачӗсем хайлавне те тӗрлӗ наци ҫынни килӗштерет. Чӑвашсем ӑна халӗ тӑван чӗлхепе вулама пултараҫҫӗ. Кайрӗ вӑл. Кунта тек ҫук. Эп пӗччен-ха. Иртӗ каҫ. Иртӗ каҫ ӑна шеллет. Чулпан ҫӑлтӑр пек ҫиҫет. Вӑрҫӑ хирӗнче пӑшалпа ҫапӑҫнӑ. Каннӑ вӑхӑтра вара салтаксене хӑй сӑввисемпе хавхалантарнӑ. Фашистсен тыткӑнне лексен те тӑшмана парӑнман тутарсен паллӑ поэчӗ Муса Джалиль. Совет Союзӗн Геройӗ Моабит тетрачӗсем циклшӑн Ленин премине тивӗҫнӗ. Чӑвашла вара ҫак кӗнекене чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай куҫарнӑ. Вӑл пирӗн тӑван ҫӗршыва сыхлакан, сыхлама вӗрентекен символ пулнӑ пирӗншӗн. Мӗнлерех ӑна юратмаллине, мӗнлерех уншӑн тӑрӑшмаллине, мӗншӗн мӗнлерех уншӑн тӑшмансемпе кӗрешӗве кӗмеллине вӗрентекен символ пулнӑ. Ҫавӑнпа паянхи ҫамрӑксемшӗн ҫак кӗнекене вуласа ҫак ҫын мӗнлерех ҫын пулма, мӗнлерех ҫын пулнине кӑтартакан произведени кун ҫути курчӗ. Эпӗ, паллах ӗнтӗ, Валерий Владимирович тепӗр хут сире ҫак ятпа саламласшӑн. Хусанта уйӑх каялла ҫак кӗнекен презентацине ирттернӗ. Чӑвашпа тутар икӗ туслӑ халӑх тӑванлӑхӗн ҫирӗплӗхне кӑтартма, Мусса Джалиль пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илме, Валерий Туркайӑн ӗҫне мухтама наци библиотекинче те Тутарстанри тата Чӑвашри паллӑ литература тата культура ӗҫченӗсем чылаййӑн килнӗ. Вӗсем хушшинче Порфирий Афанасьев, Раиса Сарпи, Юрий Сементер, Тутарстанри ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Рафис Курбанов, Ренат Харис тата ыттисем те. Валерий Владимирович хайланӑ произведенисене питӗ нумай чӗлхене куҫарнӑ. Поэт хӑй те тӗрлӗ халӑх сӑввисене чӑвашла кӑларать. Презентацие килнисем ку чӑваш тата тутар халӑхӗшӗн пысӑк ӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.